La iha konsiderasaun no ignora husi governu Timor-Leste ba eis-militár portugés, tanba ne'e sira deside sai husi partidu no organizasaun hodi apoia ba Xanana Ramos iha eleisaun prezidensiál. Deklarasaun ne'e hato'o husi Leopoldo Pinto Nahakai liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Surikma, Sesta ne'e. Nia dehan sira husi movimentu eis-militares portugés hamutuk ho faluk oan-kiak sira husi kompañia 15 ne'ebé uluk namkari iha munisípiu 12, inklui RAEOA, deklara ba públiku katak deside sai husi sira-nia organizasaun no partidu polítiku hodi fó apoiu tomak ba Xanana ho Ramos Horta. Deklara ba públiku tomak katak hahú loron 18 de fevereiro de 2022, ami husi movimentu eis-militares portugés deside husik ami-nia organizasaun, ami-nia asosiasaun, no ami-nia partidu polítiku, ho ami-nia apoiu tomak ba maun boot na'in-rua. Nia deklara husi deklarasaun polítika ne'e atu fó-hatene no enkoraja eis-militár portugés sira atu ida-idak ho faluk oan-kiak sira ne'ebé namkari iha munisípiu 12, inklui RAEOA, atu labele ta'uk vota ba Xanana ho Ramos, nune'e bele rezolve problema. Nune'e mós Rafael Afonso Cabral Laloran, hanesan koordenadór movimentu hateten, sira prontu apoiu Ramos Horta atu ba Prezidente Repúblika. No sira mós prontu atu apoiu Xanana ba iha eleisaun parlamentár, atu Xanana ba iha Parlamentu Nasionál. Apelu ba ha'u-nia maun-alin sira, eis-tropa sira, mak iha ne'ebé-ne'ebé de'it, organizasaun sai de'it, imi ko'alia mai, hamutuk ho maun boot Xanana Gusmão, para ita buka imi-nia direitu i rekoñese imi-nia direitu. Nia esplika sira nu'udar eis-tropas sei servisu maka'as apoiu ba Xanana ho Ramos Horta. Tanba durante ne'e sira nu'udar eis-tropas, to'o agora Estadu la rekoñese sira-nia direitu. Guilhermina Franco, STL News.